Hallo ensemen, jau sun la Nina ed jau hai grond plascher da star moderar naven da dus el Minisguard per vus. E nus entschevin grad schon inaga explosiv. A Hawaii ei in dils pli activs vulcans del mund, el Kilauea. Per dir exact è quel sill'insla vulcanica Big Island. Ed ussa ei quei vulcan dapi bunamein in meins vida spidar lava, crappa e neblas da tschendra. Scu ün flüm as mouva la lava tres la cuntreda da Big Island. Ed eir schi'd es fascinant da garder per ils abitaints da l'insla es la lava viepü ün prievel. Püs edifizis sun già gnies desstrüts ed üna persuna s'ho blesseda. Üna part da la populaziun ho dafatta stuvü banduner lur dachesa. When I evacuated on Thursday, I pretty much said goodbye because Cu jeu sun vegnida evacuada, lu vai jeu gia priu cumiau. Jeu vive gia daditg co e sai tge che la lava fa. Igl ei impurtont dad esser realistics. Jeu vai sentiu tschents da tiaratrembels la notg avon. Nus stuein semplamein mirar in da l'auter e s'organisar. Pel mumaint nu garda quai però ora uschè scu scha'l vulcan Kilauea dvantess darcho pü quiet. Ün problem per la glieud es eir cha la lava va in direcziun mer. Là smasta la lava fich choda cun l'ova del mer fras-cha. Uschè do quai vapur e quella es tös-chanteda. Quai pervi cha la vapur cuntegna pitschens töchins da crappa del vulcan. La glieud ha uossa da purter mascras per na inhaler quists töchins chi svolan tres l'aria. Hey, Martina avon, vus stuesses oz dad in di sin l'auter bandunar vies da casa. Also jau sai gnanc inaga tgei ch'jeu prendess insomma cun mei. Ok, bien. Jeu hai gia era schon breigias da sedecider mo sch'jeu mon en vacanzas. Sigl entir mund datti adina dapli glieud che van sul cunfin en vacanzas. E lu datti gia quels loghens, nua che tuts lessan ir. Quei munta memia bia glieud al medem mument en in liug. E quei sa haver consequenzas negativas. Lein far in exempel cun Barcelona en Spagna. In liug che biars turists visetan pervia dils bials baghetgs ni era perquei ch'il marcau ei direct sper la mar. Ideal per in trip dad in per gis. A biars turists schazegian era da star en ina habitaziun da persunas indigenas. Quei va per exempel cun Airbnb, ina plattafuorma nua che glieud privata sa schar vi lur habitaziuns. Aschia stat il turist buc en in hotel e sesenta pli fetg da casa. Pia, ils turists ein happy dad esser en in bi liug, a quels che lain vi las habitaziuns fadigian vitier tgei. Mo, i dà ella vart negativa. Cunquei che biaras habitaziuns el center dil marcau van aschia als turists, han ils indigens breigias d'anflar leu ina habitaziun ch'els san pagar. Ils tscheins da habitaziun van ad ault, perquei ch'ils turists san pagar dapli per in cuort temps. A buc mo ils cuosts da habitar van ad ault, culs turists vegnan ellas caneras. Quels han numnadamain vacanzas, a van las seras ellas ustrias e bars, han legher ed ein lu empau dad ault. Aschia che la glieud indigena vegn malcuntenza a far schizun acziuns encunter ils turists. La Spagna vul sligiar il problem da memia paucas habitaziuns per indigens cun far pli strengias controllas. Ni schizun da scumandar del tot Airbnb, sco ei vegniu fatg a Palma de Mallorca. Era sch'ils turists portan zvar bia daners en quests loghens da vacanzas alla glieud aschia lavur, schi ha memia bia turists sa quei esser malemperneivel pils indigens. A buc mo la glieud pitescha, mobein ella natira. Per exempel lu culs turists van puspei a casa suenter in di sper la mar, el ein sempre anavos in mega purtgem. Quei ei per exempel il cass ella Thailandia, numnadamain a Maya Bay, ina biala pintga riva ch'ei fetg renomada. Biars turists vulan ir en quel liug ed il pli sempel ei quei cun ina barca. Aschia fieren las barcas lur ancras, fan canera cun lur motors ed ils turists lain anavos purtgem. Aschia pitescha la natira. Ils emprems segns ein las coralas che mieran. Oz han se denton reagau. Naven dil zercladur toc il settember duai la riva vegnir serrada per barcas. I vegn mo pli ad haver ina via per turists che van a pei. Aschia duai la natira puspei serevegnir empau. E co vesi lu insomma en Svizra cullas massas da turists? Cheu eisi che cletg un buc aschi extrem sco forsa Barcelona. Mo per exempel a Lucerna, leu vegnan entirs bus cun gruppas da turists. A quei plai lu è buc tut ils habitonts. Ma oz, oz enavos el Grischun, numnadamain la scoletta, la scola primara da Laax e Falera. Wow! Quels cheu han lu buca mo fatg quens e geografia el davos temps, els han fatg sez in teater musical. Hast jeu presentar els stars da damaun. Ciao ensemen, sun il Kimi e sun in da 80 acturs en nies teater. Ei setracta sur dil liun Albert che saveva scriver. Nus tuts havein gidau da far quei teater. Jeu getg vus, quei era ina lavurada, aber voll cool. Vegni e mirei. Entschiet ha tut cun las ideas da nossas scolastas avon bien in onn. Las ideas han ei priu d'in cudisch da maletgs, aber las scenas vein nus fatg sez. Mintga classa ha studegiau ideas e da quellas ha lu dau ina scena e cun quella ha dau igl entir teater. Ei ha atgnamein fetg sempel, aber mintgaton tratgi tscheu, oh quel vess da far quei meglier ni tschei. In teater musical drova secapescha era musica. Ensemen culs musicists vein nus studegiau ora ils texts sillas canzuns. E tgei fuss in teater senza culissas? Quell'entira culissa ei dallas furmiclas, tenor quella plonta cheu. Quella plonta drovan las schemgias ed ils utschals e drova enorm lavur. Mes jamma, also ir cun nus vein turnau eran ils scolars giu ed han baghegiau quei cheu. A quei veis gnanc vus fatg? Na, aber gidau cun veder tuttina. Ils costums vein nus era fatg sez. Ils pinguins vein zacusiu, ils papagais zambergiau ed las zebras colurau. So, oz vess veu tgi che drova tut da far per far in teater. Ma la pli impurtonta caussa vai jeu emblidau. Nus stuein trenar, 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 trenar. Hey cool! Sil pli tard ier sera ei lu aber stau funiu cun trenar, trenar, trenar. Lu ha giu num Showtime. En cass che vus vess buca saviu, buc problem. Questa sera, aber mo sche vus esses fetg spontans, vess la schanza da dir mirar els. La Siat en halla da gimnastica Falera. Nus mirein aber emprem inaga co ei insomma stau ier sera. Ei era cool, aber danke jeu uschi spert. Aber è streng. Las preparaziuns schon pli coolas. Ed jeu quei ei ina coola acziun dalla scola che fan quei. Emprem eran sie meine voll aschia voll aufgeregt. Einfach patratgar negina cheu ed lu vai. Quei es immer schi cool, sta sin tribuna. Hey super, quella premiera gartiada. A quei fossi è schon stau de meia premiera. Io spero che vus vegies giu plascher. Nus in autra sonda puspei, figlia bien. Tschüss, tschüss. Super premiera, lu sai sta schubergiar confettis.